Järgmisena astub lavale enda esimese tantsuga tänasel õhtul rühm Stiina. Treener Katrinil oli väga põnev jälgida, kui kiirelt ja kui palju erinevaid jooniseid suutis see rühm pähe jätta. Ühel nädalavahetusel oli ühes tantsus lausa kaks erinevat joonist. Kohati oli see Katrini jaoks nagu füüsika teadus, aga tantsijad olid see eest alati valmis kaasa mõtlema ning arutama, kuidas ja kas kõik klappima saaks. Stiina tantsuga Disco Memmed.